CJ, Acung ki protocol ma tye pi cawa manok abicito straight to point ma tye kany. Amito amed kor lalok acel muloko ni lutino awobe myero kitem korgi, myero kicak bwoyi child empowerment Acholi doko lwor. Lutino Acholi doko lwor pe giromo bedo ki mon i ot, pe giromo kati i kin kaka mukene so myero kitim bwoyi child empowerment. Two, Lok kom guro lyel ki myel lyel. Angeyo ni can oweko dong gitamo ni gitye i modernity, giyeb lyel ma otumme kicel, en ladit mutii lyel otumme kicel. Ento gin muweko Acholi guro lyel myero kingi tere. Inongo latin awobi ka oto kede mon aryo adek, lyel otumme be kicel nino enoni. Pud peya kilyel pe be kicobo lok i kin gang, dako pud be tye i kumu, wa lok mo ma kiromo cobo peke. Alego ni kong kingi tyen lok enoni. Ki dong mukene, myel gola, wer Acholi ma Acholi wero tye ki tyen lok. Tuko cwiny dano miyo kero ki dano. Ento wer mukene pe teke an pera dini, an la Protestant. Wer mogo tye kicako wer ki ruko wer leb Acholi o ma dong nongo tyene pe cuko cwiny Acholi, pe promoting tekwaro me Acholi. Ci atamo ni eno myero kingi iye. Ma agikki, cato ngom kwaro angeyo kiloko iye matek. Ento cato ngom kwaro pe romo jukke. No. Pien inongo families mogo dong tye ki gin ma dong romo konyo ki i ca enoni mogo dong en ringo loko ngom. Tam tye kumano. Omyero ka onongo twere, abedo ka leko pi kare malac, ka onongo kiromo creating gin ma kilwongo ni Acholi Land Trust. Ka ki creating Land Trust enoni, structure ne angeyo ni wiwa bene romo tic iye. Ka kaka mo tye ki peko nyo ngat mo tye ki peko i te kaka moni, kiromo cito kimiyo ciling moni ma nongo rwatte ki ngom moni ma en mito-ni. Ngom eni bedo calo kiketo i bank. Land trust eni calo nyo nyo gure me kom boma eni kiromo tic ki ngom eni me kelo yen nyo after mwaka pyeraryo pyeradek ka kicato yen eni kidwoko ngom eni cen bot wegine kaka cito ka lanyo ne ka cato ne ki dano mapat tye ka bino. Atamo ni eni ka onongo kiromo kong keto ne i tic wek pe kicat ate bene families mogo tye ki peko ma inongo ni gin ma dong kiromo time i cato ngom eni me kwo ento land trust eni ni tye pi tutunu Apwoyo. Ye ka wac ma titiri ma agikki lok kom yubo ot. Peko dong tye i pit i te neni i kom lutino ki ma yam con latin bedo i ot lutino ka dong gidok of age giyubo ot anyira ot awobe litino pa lutino. In ibuto iloyo wii lutino kato cito ka myel cako mwaka aboro abongwen. Ka onongo dyere mo tye waromo yubo structure me ot long wii doggola acel ki lutino. Ma nyuto ni ka waromo yubo structure kadi ot lung ento wek doggola obed aryo adek, lutino donyo nyo donyo i room gi iloro wigi o nikwanyo ka dong oo mwaka 15 anyim. Gin aye tye wek lutino dok ago. Apwoyo.